Bethunana, akusebenzeki ngoDisemba honestly. Kune-brain fog, kune-end of year fatigue, but ke sisanyova ibhayisekile ngela isizwe sakadlamuka. Bethunana, since episode 1 up until now, mna ndikhonklude into ethi isithembu yimbiza yochuku. If it's not umnini isithembu fighting with the wives, it's the wives fighting amongst each other for the polygamist. If not, then ngabantwana besithembu fighting amongst themselves for ifavor kababa. So there's always uchuku going on. Ndiyayazi that it's not unique only to kwisithembu into yefemeli ezinochuku olungapheliyo. Nezinye iifemeli apho kungekho sithembu khona nakhe nayiwitnesa okanye nagqitha kwinto yobana yho ayilochuku kwifemeli ethile okanye kwifemeli yakho. Luchuku jonga ngoku sizodibana mos ngoDisemba ngoku. Mhlawumbi luchuku lwetivi. Yho, andiyazi into yenu nabantwana benu abasoloko bebukela iTV ngoku sisoloko sibukele ooCocomelon nooBlue ngenkani. Hayi, mna ndiyadikwa yile nto abantwana babukela iTV. Ingelochuku leTV, luchuku lokutya. Yho, hayi niyayenza into yokutya. La maqanda besibuye nawo Saturday sekushiyeke amaqanda mangaka, kanti umntu nomntu utya amaqanda mangaphi kanti apha? Iphelele phi isisonka sombhako bendisenzile? Khandifumane nesileyisi esi-1. Apha inzima into because bendize nekeyiki ngemini. Uchuku lokutya. Ingelochuku lokutya ibe ichuku lwethoyilethi. Yhu. Hayi sana funeke sihlambe nge-sunlight ngoku. I-sunlight le ligreen because kutheni le shower gel nale sepha iphela so vroeg. Hayi ayisoze kaloku. Yho, hayi into yobuya. Yho, ayadika ntontontoni. Yho, hayi niyayenza into yohlamba iwashing. Nanamhlanje kudumisa umshini kuhlanja iwashing. Yho, sana. Lo mbane bendiwongezile kusafuneka ndiphinde ndiwongeze. Lo mbane utheni ngathi ngamanzi ukhawuleze uphela? Uchuku lwento yonke. Jonga ibe luchuku ke ngoku kuyaphekwa. Mhlawumbi nizobraya. Yho, hayi wena ukwazi uyenza i-potato salad because andiyazi laa nto ubusityisa yona the last time. Hayi ungandixelela ngepotato salad engakwazi uyenza. Wena laa tshakalaka ibigcwele yi-oil because ibiyi-oil leya more than anything. Gcwele i-oil itshakalaka yakho. Hayi yho, andikuthandi ukutya kwenziwe ngezipayisi ezininzi because mna kaloku ndingumntu we-alta. Hayi maan anikwazi upheka nina. Kutheni soloko nilantuka ukutya niyaku-overspayisa? Yho, uchuku lwento yonke. Jonga last week uBhunqobani uhamba noSiyacela. Though uSiyacela mabethuna noBhunqobani bebekhe baxabana. UBhunqobani mhlawumbi kwicala lakhe uxolele, uSiyacela akaxolanga. Uthe akazoxola up until mhlawumbi amsike hayi sana ndibanzi uba ufuna umonzakalisa na. Amsike okanye uBhunqobani agule ngokwengqondo. Like uthetha amazwi abuhlungu mani Siyacela. Uthetha amazwi abuhlungu. Like I was like, yho. Kaloku Siyacela kuyaxatyanwa kuxolelwane. Awuzuqumba ude uqalekise uthetha amazwi anjena ngubrother wakho. Like, hayi man, hayi. And I was like, yho, uyingozi uSiyacela. Ngoba uSiyacela uhamba noBhunqobani uya kwezi meetings. But kwii-diary sessions zakhe uthi uSiyacela uyamkhapha uBhunqobani kwezi meetings zochuku. Uyamqhwabela. Uthi hayi bafo ndiyayibona le nto uyibonayo. Ngelo xesha uyambhanxa. Bethuna nakhe naba naye umntu, lo mntu usondele kuwe usecan'kwakho. Wena ungumlilo yena uyiparafini. Uyakupusha to izinto ezingazizo, ezingakiyo. Because nolu chuku lukaBhunqobani nalo maan hayi sikaBhunqobani makafumane enye into yokwenza. Because ngoku he's spending his days just going
and visiting his siblings for izinto zochuku. Last week udibana nobhuti Nkosikhona, luchuku loba buyowuthini wena emathuneni, kutheni ungandixelelanga mna njengenkosana. And ke ngoku u-insinuate nezinto yobana ingathi abantu bebeyoganga phayana. Abantu beyophokoza iimbilini zabo phayana, akho mntu ebeyoganga. Andiyazi noba ke ngumthetho wakadlamuka, but it seems that hayi yinto yena veske wazenzela. If ngumthetho wefemeli, it's fine ke to say sihambani sonke. But sometimes it's not possible because omnye umntu uzobe engekho. Yebo? So hayi man, just let people be. Because sometimes nguwe le mbilini bayoyiphokoza phayana. So that's why bangahambanga nawe. Kuyoripotwa wena phayana uba wena uluchuku lwefemeli wena. You understand? So nobhuti Ngqobane, I found like, hayi man, you are being petty, really. Because last week ebexabanisa ubhuti Nkosikhona ngale nto uba kutheni ehambe noPhila noKhanyo. This week uyakhatywa nguSiyacela again. Ucinga uba uSiyacela is with him, but uSiyacela is against him. Yayibona laa nto le? Wena ulibala uba hayi lo ukunye nam kule nto. Kanti lo mntu cannot wait for your big fall, cannot wait for i-Humpty Dumpty moment. Uyakuyeka wenza izinto ezingakhiyo so that i-fall yakho izoba great. Lumka bhuti Ngqobane. Uyoxoxisa ubhuti Ngqobane uhamba noSiyacela. The weapon formed against him. Uhamba noSiyacela uyoxoxisa uPhila noKhanyo. Ndiyabona uba uSiyacela akafane aye nokuya, though besegcekeni eliyi-one, akafane aye nokuya. But ukhe ayeke ubhuti Ngqobane akhe ayobulisa. But akhange ndiyiandastenda le nto uba sanukuya ntontoni ningakhange nithethe nam njengobhuti omdala apha egcekeni, akhange niyoripota even to one of oomama. Yayinto enkulu. Bathi ke ngoku uPhila noKhanyo bathi, Siyacela siyakubona uhambela phezulu nobhuti Ngqobane. I-turn yakho nawe yoba ugxothwe ntontontoni iyeza. But ke ubhuti Ngqobane ingathi akho mntu afuna umgxotha mabetnana. But naye mhlawumbi uyayidinga i-guidance uba inkosana ithini, zithini ii-roles nee-responsibilities. Notata uDlamuka, I do wish that he would have, like before mhlawumbi umke, uthi kwabantu nazi ii-roles nee-responsibility endizishiya nobani. Nazi ii-roles nee-responsibility endizishiya. Yabo wonke umntu masayinele i-role nee-responsibility. So that by the time ungekho, umntu somtreyinile for laa role nalaa responsibility. Eish, but ke sofane sithini sesilapha ngoku. Jonga last week uchuku lwabo baye kwipati ke ngoku, oomakoti noosister-in-law baye kwipati yePinifers. Guys, ndiyawathanda amaPinifa. I don't know, it's just so beautiful. Ndiyawathanda manyhani, andifuni nophosa. Kuxatyanwa ngantoni? Uthando nesigqoko esingathi sisemaNazaretha. Uthi uthando hayi yena sisemaNazaretha esasigqoka, sisigqoko nje uyazithanda yena usinxiba nje. Kuthiwa hayi thando ayenziwa loo nto leyo, awuzuqala into yakho. But uAntana ungene kamandi wadifuza i-situation. Uthi uAntana, no, this is not the time nor the place. Sophinda siyixoxe le nto ekhayeni. This week siyababona badibene again, oomakoti noosister-in-law. Still kunochuku oluthile phakathi. Luchuku lobana usisi Ntobe uyathanda uzenza imeneja and akabavumeli oomakoti uba mabapheke. Andazi noba usisi Ntobe akazithembi ii-cooking skills zabo. Sisi Ntobe, if awuzithembi ii-cooking skills zookoti, khanibeni ne-cook out. Uyaqonda? Uzobabona uba banjani. Uyaqonda? Ubancede ke ngoku sisi Ntobe, ubagayide. Kaloku kuthiwa usisi Ntobe ufuna uphasa yonke into, unobuprinsipal, umisi omkhulu wasegcekeni. And ke ngoku abayithandi oomakoti loo nto leyo. Luchuku all around mabethunana. Andiyazi uba bangancedwa yintoni because they are a beautiful family. I just wish they spend less time ngezinto ezingenamsebenzi zochuku, bafune iindlela zokwakhana bonwabe. Ndiyamthanda uAntana because ingathi une-wisdom, but inoba it's always hard to be i-mediator kaloku efemelini. Every time kunochuku here, there and everywhere. Funeka usoloko uhlele wena udifuza iindaba zamachuku. Iyadina laa nto leya. Andiyazi uba bangafane benze njani because ngoku akasekho utata uDlamuka mabetnana.
into isele nabo, they need to make it right. They need to make it work, indaba yabo bengumndeni. Mna futhi I don't know uba ingenziwa kanjani. Mhlawumbi yes, uBungqobane yinkosana. Yho, hayi sana, kuyaduduma eGoli. So ngaloo mazwi ke ngoku andikwazi nogqibezela le nto bendifuna uyithetha. Toodles mabetnana, nibe safe, sharpie.